Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi sama saya Hasnul Insani Johar. Kali ini saya akan membahas Women's Literature of the Ummah, fokus kepada novel yang ditulis oleh Moja Kaf, Syrian American, yang judulnya The Girl in the Tangerine Scarf, publish pada tahun 2006. Nah, The Bildungsroman and the Crossroad of America in Moja Kaf, The Girl in the Tangerine Scarf. Saya akan membahas beberapa hal penting hari ini. Pertama, Bildungsroman apa itu, and then personal and spiritual journeys, and then the Crossroad of America, connecting Muslim and the Hosiers, the formation of global ummah, or the Hajj journeys, and Kadra's spiritual journey to Mecca and journey in reciting the Quran. So, Bildungsroman itu adalah novel-novel yang berkisah tentang pendidikan atau biasanya berkisah tentang protagonis dari lahir sampai dia dewasa. Nah, biasanya Bildungsroman European tradition, Bildungsromannya hanya fokus kepada personal journey aja. Tapi dalam novel ini, Moja Kaf menggambarkan protagonisnya, development protagonisnya tidak hanya sekedar personal journey saja, tapi juga melibatkan spiritual journey and communal journey represented by the Muslim woman doing a pilgrimage in Mecca. Nah, kemudian ide Crossroad of America juga penting di sini untuk menunjukkan Kadra's criss-crossing identity sebagai Muslim dan juga sebagai American. Kita lihat bagaimana Moja Kaf menggambarkan personal spiritual journey penting untuk perkembangan protagonisnya di sini Kadra, misalnya dengan sering mengquote Al-Quran, surat Al-Quran At-Taubah ayat 21, go forth lightly and heavily, to represent how the notion of hijrah or movement becomes central to Kadra's development. Ini juga another contoh, another example personal spiritual journey yang Kadra lakukan. Kadra as both muhajir or traveler and mujahid or struggle to emphasize how religion is significant for Kadra's protagonist to develop her own personal and spiritual journey. Kadra sebagai muhajir atau traveler itu bisa kita lihat dari dia umur 5 tahun, pertama kali dia hijrah or travel ya, migrated from Syria to Amerika bersama keluarganya, satu orang kakak dan adiknya bersama keluarganya. Karena rejim Bashar al-Assad yang waktu itu terjadi kerisuan di Syria, makanya mereka migrated to US. Nah, ini another example how Kadras develop her spiritual journey dengan seringnya the narrator quote our famous poet Al-Ghazali poem, misalnya, the presence of the heart with God always or most of the time certainly has primacy over the ritual acts of worship. Indeed, the race of the realm of worship is sanctified by this conscious remembrance, which is itself the ultimate aim of the practical act of worship. Nah, Al-Ghazali meringatkan, inspire Kadra bahwa tujuan hidup seorang Muslim woman atau Muslim adalah untuk beribadah kepada Allah. Beribadah juga bisa melalui zikir. Nah, sering dilakukan oleh Kadra memulai hari-harinya dengan zikir atau membaca surat Al-Quran yang diinspire juga dari ibunya. Kemudian kita kembali kepada ide The Crossroad of America tadi. Kenapa penting? Untuk menunjukkan represent Kadra's criss-crossing identity sebagai Muslim dan juga sebagai American. Apa sih Crossroad of America itu? Crossroad of America itu sebenarnya nickname of the state capital Indiana or Indianapolis. Nickname dari Indianapolis, kenapa dia jadi Crossroad of America? Karena di Indianapolis ini tempat bertemunya ada three junction ya, multiple junction road from west to east and then from north to south. Nah, titik temunya di Indianapolis ini di tengah-tengah. Makanya namanya Crossroad America. Ini penting juga tidak hanya sekedar menunjukkan criss-crossing identity dari si protagonis or Kadra, tapi untuk mengkritik US expansion into Native American territories and their subsequent settlement by mostly white European immigrants. Kita tahu bahwa European immigrants menjajah Native American in 17th century pada saat itu. Nah, dengan mengkuat Crossroad America ini membangun ya
protagonis membangun journey-nya, membangun solidaritasnya sesama marginal group, dalam hal ini Native American yang sama-sama terjajah oleh European immigrants at the time. Kalau saat itu in abad 17th century itu yang terjajah adalah Native American. Nah, sekarang kiasannya adalah Muslim yang cenderung terjajah di Amerika karena apalagi setelah 9/11 dan prejudis terhadap Muslim dan Islam in contemporary American society. Nah, bagaimana cara dia mengkritik juga US mengkritik US racism misalnya terhadap marginal group ini dengan mengconnecting Muslim and Hosier. So the omniscient sering mengquote juga ya, the Hosier set in their ways, hardworking, steady, valuing God and family. They are us and we are them. Oh, my folks are the perfect Hosier. Nah, dengan mengconnecting, menggambarkan Muslim link kepada sebagai perfect Hosier yang suka juga valuing God, juga family matter, juga hardworking juga untuk menunjukkan sama-sama solidarity, membangun solidarity among marginal group who live in American society. Nah, kembali tadi Bildungsroman Spiritual Journey itu dibangun oleh Khadra sejak dia dari kecil sering mengaji di dakwah center itu mosque or masjid, masjid Assalamualaikum or Salam Mosque. Di sini Khadra membangun spiritual journey-nya mulai dari kecil, tempat dia menikah juga, tapi sayangnya dia divorce dengan Juma, suaminya, karena suaminya patriarki ya. Patriarki suka melarang-larang Khadra untuk melakukan aktivisnya di kampusnya, yang suka menyuruh-nyuruh Khadra masak. Pokoknya patriarki yang sering terjadi verbal abuse terhadap Khadra, makanya dia menggugurkan kandungannya karena dia divorce, menggugurkan kandungannya pada saat dia umur 4 bulan. Nah, kenapa ini penting juga mengisahkan personal journey-nya itu, Linger Spiritual Journey menunjukkan Khadra, Muslim woman pun juga mampu membaca Al-Quran atau hadis berdasarkan Muslim woman perspektif yang menurut Khadra saat itu oke untuk menggugurkan kandungannya selama masih di bawah 4 bulan. Nah, di sini menunjukkan novel ini personal and spiritual journey itu penting bagi Khadra. Dan penting sekali novel ini tidak hanya sekedar menggambarkan personal atau spiritual journey, tapi juga menggambarkan komunal or social journey dari Muslim community melalui the Hajj journey, the formation of global ummah, the Hajj journey, describing the last of the 5 pillars of Islam, the Hajj pilgrimage to Mecca. So Khadra's spiritual journey contributes to her personal and cultural formation, which has also involved hard work and strong efforts to seek social justice and equality. Nah, jadi di sini Khadra juga digambarkan dia develop her personal spiritual journey, tapi bersamaan juga develop her social or communal Muslim community in Mecca. So the masses of pilgrims around Kaabah, quote, these circles get bigger and bigger as people all over Mecca face here to pray, then all over the world, even as far as America. Wave after wave of people in concentric circles going all around the earth, and I am here at the center of all of that. Khadra standing in the center of the world. Again, as I argued before, Khadra digambarkan standing in the center of the world to question American dominance at the center in the world, but Muslim women can be also be at center of the world, represented by how Khadra also standing in the middle of the world or in Mecca when doing a pilgrimage. Nah, Khadra juga sering melakukan dari kecil sampai dia dewasa, sampai dia melakukan pilgrimage in Mecca, juga sering reciting the Quran, memulai hari-harinya dengan recite the Quran. Itu menunjukkan seimbangnya personal and spiritual and also communal journey for the protagonist. So, quote, although my God, I seek refuge in thee from humiliation or humiliating, from being led astray or leading others astray, from wronging or being wrong, from ignorance or having ignorance perpetrated upon me, end quote. Nah, inilah bagaimana novel ini mengisahkan pentingnya personal and spiritual and also communal journey bagi protagonis
untuk question the dominance of European in the world or American in the world, makanya Kak Dra menggunakan The Bildungsroman ini. Jadi kesimpulannya, Bildungsroman itu di European tradition hanya fokus kepada personal journey, tapi Mohjakaf mengembangkan, develop, expand this European tradition Bildungsroman by engaging not only personal journey of the protagonist, but also her spiritual and communal journey to develop Muslim community or the global ummah. Thank you ya teman-teman, semoga ini bermanfaat, dan jika ada teman-teman ingin berdiskusi atau pertanyaan lebih lanjut, dan saran terhadap saya, silakan hubungin email saya hasnul.insani@gmail.com or my Facebook, social media, Instagram, Twitter @hasnuljohar. Please follow me, I will follow you back. Thank you ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.